mesinnya sudah nih Pak, sudah selesai Pak. Ini tak coba nih gesek kayu. Coba tar. Nyaman mesinnya. Nyaman dia kuat pun dia. Nih bagus mesinnya nih Pak. Pakai ProPoint ini saya Pak. Nih. Setelah nih. Nih turunnya juga cepat nih. Nih. Oh, tak dulu. Nih tukangnya masih belajar nih Pak. Umurnya berapa umur lah? Belum paham. Hah? Itulah. Lihat dalam berani Pak ada. Perang ratem starun aja nih. Perang ratem dia. Apa nih? Ya deh, coba deh, pegang deh. Dan saya yang operator nih. Anu, dia boleh lah. Dia boleh. Nih, gas. Baru selesai mesinnya, gas. Dan syuting kita. Percobaan ya guys. Di rumah ada guys dapat guys. Ya sudah ganti. Ini nyutok guys. Ini nak buat ini nyutok guys. Jangan mas ganti. Ya, ada coba nih guys. Satu kali lagi guys. Anu Gi, nyangkut bos. Ini rel
apa ini bos? Masih nyangkut, jadinya nyangkut, masih nyangkut di sini. Ini kan belum siap ini kak. Dicoba dulu nih kan, cuma dicoba kecil aja. Ternyata bagus. Alhamdulillah. Ini bos, tuh. Alhamdulillah sudah jadi mesin satu ini pesanan orang Cirebon. Minta pasang handle dulu katanya tukangnya. Ini buru bener guys. Ada, dia buru coba ya.